Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 13 tarík Marc, 2026, aijjar hóboror surhí. UN Bangladecór boiçók Rohingyar mamala hól goríbor. Iranor hókumotor elan, larái bon goríbar corot. Malaysiar hókumotore aros, refugee ziyólottún eri dibor. UN or boiçók, Iranor Middle East or perecanor nakamiyabi. Mogor dhaáñyor elan, Rohingyar hátiyar dóijje dhaáñyor hóra maincór lisot. Bormar NUG r PDF or hamla, military mot. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar UN or furan nomainda Mister Thomas Andrews de Bangladecór hókumotor UN or ambassador de European Union loiyóna Rohingya 9 bosóror uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemor bútore dukkór hálotor modde zindigi haçar, zinor uore Bormar hókumote genocide de kotole am zulum goijjé de, hínda Bormar military ókkolore sáza di dóri faribálla de Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla buli European Union de Bangladecór de UN or nomainda dhaáñ loiyóna Geneva modde aziya mocora gorédde íbar modde Rohingyar muckilotor mamalare hól gorí zaibolla buli UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun Geneva modde dorhás goijjé de híyanor fúañti zoldi Rohingyar uore bisar faibolla de Rohingya ókkol noromor hálotor modde din bodin perecanir sáte mukabela gorá foredde, e Rohingya ókkol nizor decór modde hókle wafe zaibolla de zulum goijjé de hítarare dóri ana sáza dibolla buli Bangladecór hókumot Prime Minister Tarek Rahmanor hókumot de hínda UN de European Union or torfóttun Rohingyar uore modot gorí zaibolla buli Geneva modde mocora goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Bangladesh UN report. Iran, Amerika, Israelor dormiyanor modde larái soledde mamala híyanore Amerika de Israelor torfóttun larái bon gorí zaibolla buli mocora gorí aileyó ehónor thaimor modde Iranor hókumotor President Masoud de Iranor hókumotor noiya Supremo zimmadar torfóttun híndilla Amerika de Israel loi mumkin larái noóibolla buli hókkan corotor uore Amerika de Israelor torfóttun duniyaiye mani zadde óile Iranor larái tíya goráibolla toiyari loibo buliyó Iranor Presidentor torfóttun elan goijjé de. Ere bútore tinnán corot óiye de, ziín niki híndilla Iranor kanuni hók ókkol asé de híinore duniyair torfóttun kanuni mani loi za foribó. Dui lombor modde híndilla Iranor uore Amerika de Israele hamla de luksan goijjé de híinor hótifuron diya foribó. Tin lombor modde hínda duniyair kanun loine mozbut torika loi mumkin Iranor uore Amerika de Israelor torfóttun honókka hamla gorí nofare de híndilla zabinor uore duniyair torfóttun zimma loiyóna za foribó de híyanor fúañti boiçók íbar modde Russia de híndilla Pakistanor torfóttun táka foribó buliyó Iranor hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Iranor hókumotor noiya Supremo zimmadaror torfóttun híndilla ehónor thaimor modde ziín niki Hormuz doriya hoó de yían hámicalla bon rakíbo, híndilla ziín niki Middle East side or modde Amerikar gáñthi ókkol asé de híinore lagatar modde hamla goríbo. Iranor torfóttun Amerika de Israelor lagatar modde hamla gorí zaibo buli hoi elan goijjé de híyanor fúañti Amerikar President Donald Trumpor torfóttun híndilla duniyai loine aza gorí de tel loi za de ziín niki Hormuz doriya yían bon rakí de óile mumkin Iranore zobordos hamla goijjum buli hoi Amerikaye yó domki diya yer. Yián óiye de Iran report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor hañsé 45 right or senior specialist human right or zimmadaror torfóttun ziín niki híndilla Arakan State de hínda Bormar bútottun zulum háiyana refugee hálotor modde Malaysia zobinor bútore asé de Rohingya refugee ókkolore din bodin bon gorá, híndilla zulum gorá, berahomir sáte ziyólor modde bon gorí rakí, IDC modde lamba thaim foijjonto beca beci zulum ókkol gorí aiyé de híndilla mamala ínore zoldi ruki zaibolla de hínda noiya Rohingya refugee de hínda aró refugee ókkol noiya register óiye de ítarare Malaysiar hókumotor torfóttun zibá DPP UNHCR de Malaysiar hókumot loi mocora gorí Rohingyar uore híndilla ziín niki UNHCR torfóttun document ókkol dibolla buli mocora goijjíle híndilla mamala ínore mumkin di zaibolla de Malaysiar zobinor bútore héndilla fulic de immigration daittor hottún din bodin operation solaiyóre manúic ókkol bon gorédde ar beca beci berahomidor sáñte zulum gorédde hínore zoldi bon goríbolla de mozlum Rohingya ókkolore ziyólor modde bon gorí raikké de tarare UNHCR de Malaysiar hókumot loi mabalare hól gorí zoldi ere di zaibolla buli 45 Rights e dorhas gorédde híyanor fúañti Rohingya hoóde íba Borma, Bangladec, héndilla ze honó decottún zulum háiyóre Malaysiar zobinot foóñice de e Rohingyare modot goríbolla buli yó aros goijjé. Yián óiye de 45 Rights report. United Nations Security Council or modde Middle East de Iranor sáidor bútore perecani de lorair mabala de telor mabala ókkol din bodin perecani hálot loi mukabala gora foredde héndilla mabala híyanore cántir torof hól gorí zaibolla buli UN Security Council or modde búre faisala goijjé de íbar modde kessú dec ókkol muhálek óiye, kessú dec ókkole bút diye, ar kessú dec ókkole bút no de de héndilla yó asé de híyanor fúañti bút diye de ére bútore cántir torof mabalare hól gorí zaibolla buli Russia, China, Somalia, Pakistan hítara lorai bon goríbolla de Middle East or bútore perecani soledde ínor uore cántir torof bút diye. America de Latvia hítara búror help goijjé, France de héndilla British de aró kessú dec ókkole hítara bút no de de yián zana giyé. UN Security Council or modde boithokot mocuwara goijjé de íbar modde America de Latvia ye búror help veto estemal goijjé de íbar modde mabala hól no buli ar Middle East or bútore perecani soledde mabala yián cántir torof hól goronot nakamiyab óiye, mumkin aró beci perecani hálot loi mukabala gorí za foribó de héndilla UN or bút mutafek zana giyé. Yián óiye de UN report. Myanmar military chief toitte President Min Aung Hlaing or fúañti ham edde Min Aung Hlaing or torfóttun banaiyé de ar modot goré de Mog bagi dai ziba ALP, Arakan Liberation Party zimmadar Daw Somra Raza torfóttun ziba Rohingyar hókolla right olla lamba time foijjonto Arakan State or bútore mukabala gorí aiyé de ziba ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde dai íbare ALP torfóttun hóra maincór dai buli hoi aziya mani loiyé buli yó ALP torfóttun aziya elan goijjé de yiánor fúañti party íba Bormar military de modot goré de ar sáñt de de héndilla party de yiánor fúañti aró héndilla Rohingyar party duwa ziín niki ARSO de héndilla ARA hoóde ítarare yó hóra maincór dai buli hoi elan gorí ailé yó ARSA hoóde íbare hóra maincór dai buli hoi aziya ALP Mog bagi dai torfóttun hódbondi gorí loiyé de híyanor fúañti mumkin Arakanor bútore ehónor time or modde beca beci operation solaibolla de ar hítara Arakanor bútore asé de Rohingya ókkolore beca beci hóraf nozor loiyóre target goríbo de héndilla fúañti héndilla ARSA de Rohingya hátiyar dóijje dai ókkolore héndilla beca beci Rohingya ókkole bútijja modot goré de héndilla tarár report mutafek zana zadde híyanor fúañti héndilla manúic ínore sáza dibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar military chief toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor time or modde nizor power ore tikai rakíbolla buli decóitta ókkolore sóli rakí no faredde ítarare mumkin plane loi hámla gorí zaibolla buli beca beci plane dai ókkol solai ókkolore decóitta or uore lussan de bom hámla goríbolla military torfóttun hókum goijjé de héndilla plane ókkol beca beci oinno zaga ókkolor modde hámla goríbolla giyé de héndilla beca beci asé de híyanor fúañti ehónor time or modde Bormar military torfóttun decóittar uore bom hámla de lussan de manúic mari féle de héndilla military re duniyai de international dai torfóttun sáza di zaibolla de héndilla KNU torfóttun duniyair hañsé dorhas goijjé de híyanor fúañti Bormar military ókkolore héndilla tiañ foicá de hátiyar de telor uore beca beci sanction de no besibálla de Bormar military re saf dibolla aros goijjé de híyanor fúañti. Ehón Bormar bútore beca beci gura gura fuain ókkol military hátiyar dóraibálla buli maa bafor bukor hátottún hári loi zargói de híyanor fúañti. Beca beci Bormar bútore gura fuain ókkol dor hálot loi mukabela gora fodde héndilla yó beca beci asé de híyanor fúañti. Bormar NUG r PDF de military council loi na Borma agagura lorair mukabelar modde 17 ore foijjonto Bormar military mote beca beci hátiyar ókkol fai ar kessú military ókkol zinda dóri faijje de héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar NUG PDF report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóbor olla entazar goróiya, Arkan Time hóbor ore fúnoiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.